Kristal, Kristal loh. Ada hasilnya? Tidak ada. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bukan, kiapa ngana Moses? Hai guys. Lama Karan ditunggu berapa menit? 1 jam begitu. So lama, 1 jam. Lama. 1 jam. Torang so abis ada praktek pengamatan studi masih begini depe.